Rokap ni tondi di dia do jauh tondiku nasai malungunon. Horas adura kita lanjutkan, unang lupa subscribe, tekan lonceng, klik like bagi sagudang-gudang na. Gudang do dihita na poso gulung ni halak watak nong tubang tang dapot sirokap di terdina. Adong roha alay adong na makaholongi dang sumat roha. Adong naniha holongan dang olo naniha holongan ni makaholongi ba. Ji didok may namarhangalan. Moloak ka na tua-tua na zulu say merbisuk do akan tua-tua na zulu. Ahado na yung si hangalan ni beden na ahado hangalan ni tordina aso dang warna ro sirokan ni tordina. Dihamuna na tua-tua nami ang raja do inatta suripada. Di zulu hamu raja siyahan, di puri raja sipay maon. Dang na mangguri hamu awamang. Holan na baterida hoddo yado songonon diulahon akan tua-tua ni halak kita bang sobatak na zului. Alay mungkin dang sudah luati. Mu baduluk, mu bado nang duhuk na. Mu baluat, mu bado nang ada na manang kasomalan na. Molo dia ka naposo bulung nang tubang. Sipata saya dong do hata narisi. Burjuni rohani jol mamanukun alay saya sing do nang pakilalan. Molo sa halidu halin di bege tabudo pe. Molo saya terus do repot do. Bodo bahasa Indonesia na didok may kapan terkadang bahasa ini juga menyakitkan karena seingin-inginnya mereka jauh kita lebih pengen untuk mengarah ke sana. Jadi mulu na tutu ni halak batak na zulu saya olo do mangupa-upa ya nak kodak na songonon. Sada contoh naolo di patupa bolo mangupa-upa ya nakon idok mon sigudang hangalan. Buido satakar boraspir di loppamon gawe idahasi pay lohot. Do sada retengnya balawang manang miak-miak manang tolor ni manuk kapung. Nung di loppay rupani di patupa ma di bayam ma tubagas piring. Tarsongonom ma nung di patupa jala dohok may ay sititiyo omma di pasahat tu yanak konda alay adurang soy pasahat tetak do hita marhaposan tu dewata dang na manugihok kamuna mang namadokon halak na tutu na zulu na lilu daw menurut tau zol mana berbisuk do na tutu na berbisuk do anggiat aha na nilahon na yun gabi matak ama melum maning na hajujupang ni roka ni tordin yanak konna nagabi dongan nagabi roka ni badan nagabi roka ni tordi nung saya rupani martangiang siswi do taporsyon na di pasah ma manang dupa ma yanak konna kapak ma damang persinuan na do dainang pagitubuna tarhira-hira songonom ma hatana dihoburu isun adong do idah sipay lohot dohot miak-miak asal lohot madiho persaulian molo tungadong pe hangalan ni dagingmu manang hangalan ito dim marhite si panganonon buru sejupang ma na zinalahan dapot na niluluan lumubi ma si roka nito dim nagabi dongammo marsi pauloloan. Jadi tarhira-hira songonima bahasa na pinasaha ni tuwe-tuwe na lungsai ibu ma idahan si pailohoton tuluhali jala dohot sapper dohot miak-miak isulakkom may tuluhali dohot lapatan na halak kita batak aso tubu ngulu-ngulu tubu bersaulian nung disulak ko tuluhali eliam mamuse dohot minum air si tiyo asa tiuma kapasamotan ala nutujulan nyari. Mudah-mudahan nung dipasahati saya lo do ro siroka ni tordini guruna nani upau panon ima sada tips
manang nahya diulahon alak Batak na berjului mangupa-upa ya nak koda on salah satu contoh don amanginang. Jadi donok kuma dihamuna akadongan nanaing pai mai masirokan itu dimuna. Aku secara pribadi martanya untuk debata saya dipatudu debata ma rokak Mugabe naolo marsi pauloloan na marsiatusan jala dokak mumai hormatua. Songon hatani netetua ma dohonokku habang pidong sibigo pai ihut bulan. AHP natapangido saya hatop ma dilihat Tuhan. Hatop dapat sirokap ni terdimuna. Boy pemusenang ahama nahobartu sinon akaulon ni halak kita Batak. Anggiat sada contoh naholean songon cara mangupa-upa nenulahon ni akan netutu ni kita Batak na perjului nagabi sada pandangan manang masukan dang nagabi marsuruhamu na mangulahon moloso somaddo turuhamu na on holan na peterera do bahwa oro do diulahon netutu ni halak Batak na Zulu songonon mangupa-upa ya nakon na nagabi yetong nadong do hangalan yon anggiat merhitinon dapat akka sinakak ni rohana maulihate muladong na hurang lubi pad dohakku marpamuati hamuna jala siap doau mazalo akka angazarion mana kamasukan siya kamuna butima.